Lu batuk nih ya, lu nggak usah ini. Kalau batuk gua mau batuk alami. Batuk alami? Heeh. Batuk alami gimana? Batuk yang emang nggak secara sengaja itu keluar dengan sendirinya. Hah? Batuk, jadi batuk ada berapa model? Batuk alami Sama batuk pandemi. batuk alami. Heeh. Karena keluar dengan sendirinya tanpa ada efek-efek ngarah ke yang lagi rame. Batuk pandemi. Batuk pandemi, batuk yang lagi rame dan lagi viral. Soalnya batuk itu gejalanya bisa kena ke orang lain. Itu dari mana lu dapat batuk alami sama batuk pandemi? Ya batuk bedanya apa? Suara batuk biasa, batuk alami suaranya. Batuk, gitu. Batuk pandemi. Ada tarik nafasnya gitu. Makanya kan kadang-kadang kan nyesek, terus aroma makanan nggak kecium, sama batuk-batuk yang dikeluarin batuk-batuk curiga. Itu kalau asal mau tahu. Enggak paham gua. Oke, Tin. Ini pertanyaan terakhir yang sebenarnya aku udah concern sejak lama. Bahkan kemarin sebelum syuting aku tanya ke Bang Muslim soal ini. Batukmu tuh kenapa? Udah lama banget aku notice kamu batuk-batuk. Nggak kamu obatin? Udah. Ke dokter belum? Ke dokter yang ketemuin, soalnya di klinik ada dokter kan. Oke, terus? Nah, dibilang karena pas lagi saya datang juga kapan yang lagi paket gitu, Pak. Hah? Enggak hanya batuk. Oh, yang lagi Hah? Enggak. Oh, paket satu bundling gitu sakitnya? Iya. Bundling, oke. Kayak Apa kompilasi aja? gitu. Komplikasi. Kompilasi. Bukan paket Astagfirullah. Enggak, bener Pak. Jadi yang pas lagi Komplikasi. meriang iya, pilek iya, terus batuk juga iya. Iya, batuknya tuh kenapa? Udah lama soalnya, Tin. Nah, I'm diperiksa really sama concerned. dokter. Ternyata dia bilang, oh iya ini mah semacam batuk tapi masih batuk ringan gitu awal. Oke, terus? Yang kedua istilahnya. Awalnya gitu, terus? Oh mungkin obat ini nggak mempan, coba pakai yang sirup. Nah sirup yang terakhir tuh. Nggak mempan. Nggak mempan juga. Terus? Oh yang terakhir nih, yang terakhir mempan. Oke. Sempat hilang tuh, tapi saya nggak rutin minumnya. Lah, oke. Nah itu. Jadi intinya tuh batuk biasa? Sebenarnya batuk biasa. Oke. Dan posisinya. Dokter yang bilang ya? Dokter yang bilang. Oke. Udah gitu pas lagi saya main bola saya nggak batuk sama sekali. Oh, justru main bola, olahraga, nggak batuk sama sekali, oke? Terus pas lagi ada konten belum lama itu batuk kejaga dan nggak sama sekali. Oke, jadi kadang kambuh, kadang nggak. Nah iya itu. Oke. Dan posisi batuk yang ditimbulkan bukan di sini, tapi di sini kayak ada sirkulasi udara yang emang kotor dan ternyata terasa gatel, akhirnya keluar. Kayak ada yang ngelitikin sini. Oke, siap. Oke, ya udah kalau gitu aku nggak khawatir. Aku takutnya ada apa-apa di paru-parumu. Oke.